Sini bahayno o hasteni bisingo naithok belbari kamio tinini sal gayo ama osani paithak ni sal lam sobi rohor laimani bagui kamini cherai rok sikli rok sikla rok tai pura berisik namiyo jo topal baksa teka thalai ama osano paithak ni naire pandao kebo ba khulum layo kebo ba kap layo kebo ba makhang ni rohor layo ke rohor nani khasisi kamini sikli rok bai sikla rok bai cherai rok bai pura berisik rok bai sengtini juga dewi dong. Aisman Baba, Aisman Baba. Aisman Baba. Oh, anh ba thì cãi cãi kia. Ôi má đã là cái cãi cũng có. Đã cái đó thì. Ôi má. Cái chuyện xuân má đã là cãi. Đang mà sắp bắt cả rồi.